Хава оланындағы көргәзме Тукай есіміндегі Қозан Халықара аэропортында хүнер иелерін суретлеген картиналарны әлділер. Хәммәсе еш ұста Руслан Ибрахимовның қызметі. Шарана WorldSkills ярышларына тұру кетіріп, мақсусы иштыралар Татарстан президенті тілектәшті көрсеткен авторның өзіне генә хас нинди ысылу бар. Рази Ғаймаев көріп қайтты. Менің яраткан түс ол бирюзовый. Фирузе түс янында башқалары да гармонияда болқи Русланның ысылын ол шояртып шешереті уизымды пірті. Картинаны язуын түрлі бұяларыны тұқымаға сиптіруден башлай екен. Олар тілесен енді көлемді, түрлі үнілішті шешеретілі. Узым ойлап шығарған техникады ғорғыланып, соңынан образларының түс қиафетін формулаштыра, онда да хәммәсін оше бітірмей. Ин керек айбірлеріні ғана ясын. Күзлер, мәселен, ауызлар. Бүгін хауаланында авторның 23-ін орнаштырдылар. Түзуші, шештараш, дизайнер, пішікші, зәрқанші, WorldSkills ярышлар алдынан хүнерлер мүхімлігін тоғында ескертелер кібік. Президентіміз құшуы бойынша бұл проект барлыққа келді де. Небары екі геройының юзігіне шәхсен таныш. Мұнысы өзі түп хүнеріне ұқшаш штукатор маляр образында. Әхатыны ресторан қызметкері Қойшандыр Шул тұрмақта күш қойған. Башқа юзлер фантазиядан. Руслан Ибрахимовтың маңа қадар хауаланында көргәзімі ештірған әлі болмаған әмі ұқшаш тематикаға қызметлері енді бар. Мисал үшін бізде де ұзған Халықара футбол бойынша дүние чемпионатына ол ең ұста футболшыларыны суретлеген көргәзмесін ішлі. Әңа қадар біраз алданырақ ең ұста тренерларымызды суретлеген қызметлерін болдырған. Күзгі экспонатларына бірер музейға көшіруге өлейлер. Радио Ғимаев, Рәмзел Ғарипов, Яңа ғасыр.